Daha fazla sağlık ile ilgili haberlerimizi takip etmek için sağlıklıyaşatv.com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Öksürük, insan vücudunun ani bir tepkisi ve refleksidir. Öksürük üst solunum yollarının temizlenmesini sağlar. Boğaza takılan yabancı cisim ya da balgam gibi rahatsız edici etken maddelerin hava ile dışarı atılmasını sağlayan sistemdir. Öksürük, aspirasyona karşı akciğerleri koruyan ve aşırı miktarda yapılan salgının atılmasını sağlayan ani bir reflekstir. Aslında solunum sisteminin bir savunma mekanizması olan öksürük sağlıklı kişilerde çok nadiren görülür. Basit sebeplerle ortaya çıkan öksürükler, kısa süreli ve geçici öksürükler olması ile birlikte altta yatan ciddi bir hastalığın belirtisi de olabilir. Ciğerlere solunum ile alınan partiküller, aşırı mukus sekresyonu, inflamatuar eksuda, herhangi yabancı cisim, endobronşiyal lezyon ve bronş basıları öksürüğe sebep olan nedenlerdendir. Özellikle hemen her türlü akciğer ve kalp hastalıklarında öksürük görülebilir. Bunlar haricinde viral enfeksiyonlara bağlı öksürükler oluşur ve geçmeyen öksürüklerin en büyük sebebi budur. Öncelikle öksürük 2 ila 3 haftadan kısa sürüyorsa ve öksürük ile beraber başka rahatsızlıklar oluşmamışsa ayrıntılı ve yoğun bir tedavi gerekmez. Fakat 4 ila 5 hafta süren öksürükler varsa, gece uyumayı engelliyorsa ayrıntılı ve yoğun bir tedavi süreci başlatılmalıdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Uzun süreli öksürüğün yol açacağı sorunların belirtileri şunlardır: baş ağrısı, bulantı ve hatta kusma, boğaz ağrısı ve ses kısıklığı. Bulaşıcı bir hastalıktan kaynaklanıyorsa fiziksel izolasyon gerekebilir. Geceleri rahatsızlık ve uykusuzluk, göğüste ağrı, hayal kırıklığı, öfke, kaygı ve depresyon. Normal yeme veya içmede zorlanma. Özellikle yaşlılarda kaburga kırılması. Sürekli devam eden öksürük, psikolojik etkiler ortaya çıkarabilir. Hastayı sosyal olaylardan kısıtlanmış hissettirebilir. Urinary incontinence, yani halk arasındaki anlamıyla idrar kaçırma. Yorgun hissetme ve günlük aktiviteler için enerjinizi azalması en bilindik belirtilerdir. Akut öksürük, diğer bir deyişle 3 haftadan kısa süren öksürük, genellikle üst veya alt solunum yolu enfeksiyonlarından kaynaklanmaktadır. Üst ve alt solunum yollarını etkileyerek öksürüğe sebep olabilen unsurlardan bazıları şunlardır: burun akıntısı, grip veya nezle, soğuk algınlığı, farenjit, bahar alerjisi, bronşit, zatüre, boğmaca hastalığı, tahriş edici madde solumak ve akut sinüzit. Kronik öksürüğe en sık sebep olan belirtiler şunlardır: sigara kullanımı, geniz akıntısı, solunum yollarını döşeyen mukoza tabakasında kuruluk, gastroözofajal reflü hastalığı, astım, solunum yolu alerjileri, kullanılan bazı ilaçlar, kistik fibrozis, kronik obstrüktif akciğer hastalıkları, üst solunum yolu ve yutma kaslarının işlevini zayıflatan Parkinsonizm gibi nöromüsküler kaynaklı hastalıklar, tüberküloz, akciğer mantar enfeksiyonları, akciğer embolisi, akciğer kanseri. Bir kişide öksürük görülüyorsa ve herhangi bir hafifleme yoksa, 3 hafta boyunca devam ederse veya daha da şiddetli bir hale gelirse doktora gitmesi gerektiğini unutmamalıdır. Genellikle öksürükte altta yatan ciddi bir hastalık saptanmaz. Ancak nadir olan bazı durumlarda uzun süren bir öksürük, akciğer kanseri ya da kalp yetmezliği gibi acil tedavi gerektiren daha ciddi bir hastalığın belirtisi olabilmektedir. Bu durumda öncelikle balgam örneği alınır. Ardından akciğer filmi çekilir. Gerekli görüldüğünde alerji ve nefes testi yapılır. Bütün bunlar sonucunda öksürüğün hangi hastalığın belirtisi olduğu anlaşılmış olur. Eğer öksürüğünüz varsa, evde geçirmek de son derece mümkündür. İşte evde öksürüğü geçirmek için yapacağınız yöntemlerden bazıları. Öksürüğü azaltmak için öncelikle bol bol dinlenmek gerekmektedir. Geniz akıntısı nedeniyle ortaya çıkan öksürükte bol sıvı tüketimi akıntının yoğunluğunu azaltarak tahriş edici özelliğini minimum seviyeye indirir. Yine bol sıvı alımı öksürüğün diğer bir nedeni olan kış aylarında mukoza membranlarında gelişebilecek kuruluğu da önler. Pastiller boğazın arkasını uyuşturarak öksürük refleksini azaltmaya yardım eder. Sıcak bitki çayları içmek de boğazı yatıştırır. Bal, boğaz bölgesini kaplayarak tahrişi azaltır ve öksürüğün yatışmasına yardımcı olur.
Sıcak bir duş, burundaki sekresyonları incelterek öksürüğün hafiflemesine katkı sağlar. Sıcak duş hem soğuk algınlığı hem de alerjilerden kaynaklanan öksürükte etkili olabilir. Kalorifere ıslak havlu koyarak ya da buhar makinesi ile oda havasını nemlendirmek yardımcı olabilir. Parfümler ve kokulu banyo spreyleri gibi kapalı alan hava kirleticilerinin kullanımından kaçınmak öksürüğün kontrolüne yardım edebilir. Bu tür ajanlar bazı insanlarda kronik sinüs tahrişine neden olarak, sinüslerde aşırı mukus üretimi sonucunda kronik öksürüğe zemin hazırlayabilir. Ağır veya hafif ayrımı olmaksızın birçok hastalık öksürüğe neden olabilir. Her ne kadar öksürük giderici ilaçlar öksürüğü kontrol etmeye yardımcı olsa bile bunlar sorunun asıl kaynağını çözmeye yönelik değillerdir. Sağlık personeline başvurmak öksürüğün nedenlerini ve duruma en uygun tedaviyi bulmak için en iyi yöntemdir. Evde veya iş yerinizde öksürüğe neden olan herhangi bir tahriş edici unsur varsa bunlardan kaçınılmalıdır. Öksürük belirli bir alerjiden kaynaklanıyorsa yine bundan kaçınmak gerekir. Örneğin, polen nedeniyle saman nezlesi oluşuyorsa polen seviyesi yüksek olduğunda dışarıda bulunmamaya gayret edilmelidir. Hava durumu günlük olarak kontrol edilmelidir. Hava nemlendiricisi veya buharlı bir duş, burun tıkanıklığını azaltmaya yardımcı olur. Sürekli öksürmekten kronik olarak tahriş olmuş boğaz ile hava yollarını rahatlatır. Doktorunuzun da yardımıyla hayat tarzınıza uygun şekilde belirlenmiş bir tedavi ortaya çıkarılmalıdır. Öksürük damlaları ve emilen sert şeker kullanımı tükürük üretimini arttırır. Bu da kuru öksürük ile boğaz ağrısını hafifletmeye yardımcı olur. Ancak 3 yaşın altındaki çocuklara bu sert şekerler boğulma riski nedeniyle asla verilmemelidir. Kronik öksürüklerde ise doktorunuza başvurmalısınız. Birçok vakada sürekli öksürükle başa çıkmak için çok disiplinli bir sağlık bakım ekibi gereklidir. Doktorlara öksürüğünüz ve durumunuz hakkında soru sormak ve detaylı bilgi almak sağlığınız için çok verimli sonuçlar sağlayacaktır. Öksürüğün tıbbi nedeni bulunduktan sonra evde yapacağınız yöntemlerden doktorun tavsiye ettikleri ile öksürüğün hafifletilmesi kolaylaştırılabilir. Mukus veya balgam üreten verimli öksürük türü, buharlı ortamlar yardımıyla düzelebilir. Sıcak bir duş veya banyoyu buharla doldurmak ve semptomlar geçene kadar bu buharda birkaç dakika kalmak işe yarayacaktır. Alternatif olarak bir buhar kabı kullanılabilir. Bunu yapmak için büyük bir kaseye sıcak su doldurup, üzerine eğilip bir havluyu başın üzerinde tutmak buharı hapsedecektir. Bu buharlı ortamda birkaç dakika beklemek rahatlamayı sağlayabilir. Öksürük ya da soğuk algınlığı olanlar için yeterli sıvı almak çok önemlidir. Oda sıcaklığındaki içecekler, öksürük, burun akıntısı ve hapşırmayı hafifletebilir. Bunun için saf et veya tavuk suyu, bitkisel çaylar, kafeinsiz siyah çay, ılık su veya meyve sularının etkili olduğu görülmektedir. Başta yoğurt olmak üzere probiyotik bakımından güçlü gıdalar tüketmek öksürüğün hafiflemesine yardımcı olabilir. Zencefil, bakteri önleyici özelliklere sahiptir. Kuru öksürük ve astım öksürüğünün yanı sıra görülebilen bulantıyı ya da ağrıyı hafifletebilir. Bir bardak sıcak suya 20 ila 40 gram taze zencefil dilimi eklemek ve birkaç dakika demlemek rahatlatıcı bir çay üretebilir. Zencefilin yoğun tadını yumuşatmanın yanı sıra öksürüğü daha da hafifletmek için özellikle bal ya da limon suyu eklenebilir. Tek başına bal, iltihaplı bir boğazı rahatlatır ve öksürük sıklığını azaltabilir. Ancak bal, botulizm riski nedeniyle 1 yaşın altındaki çocuklara verilmemelidir.